Í wurshì vsvng dvbā nò we. Deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 5 tut 1 ciq kèní 16 ciq taq zā vsvng rì dvbā nò we dang tá lú nì we gø íe. Wedø vneí mvyà ngò vsvng rì, hí wur dvciq vsvng rì, góng vzø̀mshì vsvng rì loksok nø Yesuí shvzǿmalv́m dvpvt tiqnúng shvnvngø càòe. 38 nøng zà daqì we vsvng tiq gǿ nø Yesuí dvbānalv́m dvpvt càò we ínìgø ang kaq svng dvbvnglv́m kagǿ gø màv́làò. Wepè svng Yesuí yv̀ng bǿà we kvt chv̀ng dvbāna bǿà. Weni nø náni taq íe. Wedø náni taq ínìgø náni wa we nø vsvng rì dvpvt í we svng Yesuí shvkse dvtan a ráà we íe. Yesuí cā vsvng gø svng dvbā nò dvgvp èbung nà pvlu èzaqshì nø èlòvm wa vl bǿà we chv̀ng zā vsvng gǿ gø kv́mnøt kèní ang zā lòng zǿmá mì. Wedø kv́mnøt wa lòng nø vsvng tiq gǿ dvpvt laqni vchakngè wa lòng svng shvdǿm we íe. Yesu Kristu taqkèní dvciq lvpat gønshaq zí lún we kòngà vl pè íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m gø yvklv́m shìwvt rì ang pv̀npv̀n dvhø̀ taq gvray ang kaq svng kv́m vlǿmshàì we nøt kèní dvzaqshàì we nø ang kàrì svng táì nø cv́n dvgø mì we taqkèní cúnshì lúnlv́m laqni vchak we íe wa nø dèníò mòngkà taqkèní nøngmaq kaq svng shvdǿm we íe. Shvngbe kaq svng oqà.